Харцдерг оцу керстаге дуьйцуш, оцу ФСБшнике дуьйцуш вора. ТӀаккха вай съезд дӀакхайкхийна хӀун хан ю хӀокхара хӀинца цигахьа цхьа кир ду. Цунна хьалха дӀакхайкхийна ю шай, вайна хӀуьттаренна оцу вайниг дӀаяьлла царний дуьххьара озвучить йина йолу, иза как будто кхайкхийна йолуш яра вайниг хӀинццехь, мичара яьлла ца хууш съезд кхайкхийна бохуша, харцонаш юьйцу цара юху. Пуьчаш ма ялна. Нохчийн махко. Керстаге боттуьйтуш буй пуьчаш, ладугӀуш ву. Ассаламу алейкум, вежарий, массаьрга салам маршалла ду шуьга. Ва алейкум салам ва рахматуллах, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Ас эр дара, 27-чу хи хӀинца, Шамилс дийцина къамел хьокъехь ма дац, аша деш долу къамел со эцбийча юьхь ца ваьлла. Жамбул, Жамбулат. Хьоьга аьлларг дуй, хьуна аьлча, хьуна аьлларг дуй, тӀехь хьо Адам адамалла бохуш, и дини Адам, цуьнца лелла ву бохуш, хьоьца хьуна тӀехь дийцина харцо яра, иза а хьан хиллера кхуза, вайшимма къамел деш а элира хьайна, валлахӀи, вац хьайна дахарехь гина стаг аьлла, цуьнах лаьцна и дара хьуна дуьйцуш. Иза эр ду ас, и 27-гӀа хӀинца, шайн цхьа датица и связать дина шаьш съезд дийриг хилар хьалхе хьахийна дара бах, и хьахийна хилча, и 11 стаг догӀна вайга оргкомитет юкъе эца, уьш юкъа эцна шаьш гӀо а дийр ду, цхьаьна съезд дийр ю, тхо цига догӀур ду бохуш хабар хӀунда дуьйцуш дара догӀна, тӀаккха шала хабар хилла-кх и дийцинарг догӀна. ХӀара съезд 16-чу декабрехь тохка дӀакхайкхийна ю официально догӀна. 26-чу июнехь хӀокху шеран, цунна пресс-конференцехь анонс йина, оргкомитет кхоьллина ю. ТӀаккха хӀара съезд, адамийн кхетам кхиалца, кечам беш, цхьа сиха хӀокхунах, цхьа ден доцург ца дан догӀна, дӀаозийна ю. ХӀокхул хьалха иккхина 6 сентябрехь вовшахкхийтира цигахь догӀна, цунна деш дац а бохуш. ХӀинца еш йолу съезд, хӀан, хӀокхунна дуьхьал яц а бохуш, хӀокхунна дуьхьал еш билггал съезд ю иза, 25-гӀий, 6-гӀий, 7-гӀий дуй аьлла кхайкхийна хууш долуш, 27-чохь ду аьлла, цуьнца в пику догӀна, и цига бохуш болу нах дӀаоза йина ю иза догӀна, цхьа а шеко йоцуш догӀна. ТӀаккха Шамила, чохь хиъна Ӏийна хууш ву ас и кхайкхийна Албаков Шамил тахана Ахьмади, Францехь консул ву аьлла волу догӀна. Шамилс и дийца ца хууш ма вац иза догӀна, хӀара маца кхайкхийна ю, хӀара маца йолийна ю, хӀунда йолийна ю ца хууш а вац иза догӀна. ТӀаккха оццул догӀна, ямарт мотт ца лебича мегар ма ду бусулба стаг догӀна. Цунна дуьхьал а дац, кхин а дац бохуш догӀна. Иштта цхьа дата хьалхе дуьйна билгалъяьккхина а яра, цхьа дата аьлла а дара бохуш. Иза чӀогӀа шалха а, чӀогӀа харц а, чӀогӀа бусулба стагехь догӀна ца догӀуш къамел ду иза догӀна. Именно оцу съезд хьокъехь догӀна 27-чу ала лууш вара со. ТӀаккха и кхин цхьа хӀума дара суна ала лууш, и ши кехат дара хӀинца цара хьаладаьккхина дӀадеш висадис догӀна. Оцу кехаташ хьокъехь а эр дара ас. Шайга бух куьг ца яздина бохуш, вайна бехке дуьллуш дерг, церан шайн кехатна цхьа а бух куьг яздина дац догӀна. ТӀаккха и кехатна куьг яздина дац иза, я вай жоп дала хьакъ долуш кехат дацара иза, делахь жоп делла-кх вай. И жоп лучу хенахь вайна ца тайна долу бусулба динехь вайга салам ца луш долийна долу къамеллий, ультимативно шаьш бечу белхехь догӀна, тхуна луург чекхдаккха бохуш догӀна, цунна цӀе а хийца, хӀара нах тӀе а лаца бохуш, ультиматумаш ма ю уьш. И хӀумаш доллушехь догӀна, тӀелаьцна ду. Ну, цига хӀинца нах, дийца даьккхинарг хӀун ду, уьш, шаьш бохург ца дийриг нах тӀелоцуш бац бохуш, харц хабар дуьйцуш ву тахана Муса Ламаев хьокъехь, маситта мас ю хабар хьадоьгӀна тахана. И хӀунда деш ду? И съезд а йина цара вай ечу хенахь догӀна, нах юхатоха еш ю цара и догӀна, деш ду цара и къамел. ТӀаккха уьш тӀе ца эцнаш, оргкомитет юкъе ца эцна бу и нах догӀна, съезде ма буьйлу вай аьлла дац. Но цу хьокъехь отдельно дуьйцур ду вай, соьга тахана мичара хьан телефонаш тоьхна, мичара хьан хеттина, и хӀун ду, да ма лахь ша къаьстина дуьйцур ду вай иза. Ахь аьлларг Нохч-Махко оцу, мила вара, Диниев Адам, Адамал бохуш вара и, агент КГБ а хилла, цул тӀаьхьа ФСБ а хилла иза. Оцу махкахь массара ма виццара, иштта и хилла хууш, иштта вевза суна иза. Ну, сайн дахарехь суна цкъа а бӀаьрг хьагина стаг вац иза догӀна. ТӀаккха и цо цхьа стаг вейтина, ша шена урс тоьхна догӀна, цунна теша а теш, ша денвийр ву аьлла, иза а хезна суна нахана хезаш хилла. ТӀаккха цхьанний кхечу кепара суна гина, я соьца хьакхавелла, я соьца со лелачу некъашкахула догӀна, я лелла, я сан некъ хадийна, я ас цуьнан некъ хадийна стаг вац кхин доццу.